Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على حي على حي على حي على الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Di kesempatan yang mulia ini, Al-Fakir ingin berwasiat khususnya kepada diri Al-Fakir pribadi dan umumnya kepada jemaah sekalian. Mari sama-sama kita tingkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Takwa dengan sebenar-benarnya takwa, menjalankan segala apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala serta menjauhi apa yang dilarangnya. Jamaah sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apabila hari ini Allah buka aib kita, Allah tampakkan semua dosa-dosa kita, maka mungkin kita tidak akan sanggup untuk duduk di tempat ini. Maka mungkin kita tidak akan sanggup untuk berangkat menuju tempat kerja kita masing-masing. Bayangkan seandainya setiap dosa, setiap maksiat yang kita lakukan Allah tempelkan secara zahir pada diri kita. Setiap kebohongan yang kita lakukan menjadi noda di wajah kita. Setiap maksiat yang kita lakukan menimbulkan bau busuk dari tubuh kita. Tentunya tidak ada satu orang pun yang ingin mendekat kepada diri kita. Bahkan mungkin diri kita sendiri pun jijik terhadap apa yang ada menempel pada tubuh kita. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Namun baiknya Allah adalah hari ini Allah masih menutup aib kita. Allah tutupi dosa-dosa kita. Allah jaga kehormatan kita di hadapan manusia. Seolah-olah kita hidup menjadi manusia yang bersih dari dosa. Yang menjadi masalah adalah ketika kita mulai terbiasa dengan dosa-dosa kecil yang kita lakukan, menganggap remeh, menganggap enteng maksiat yang setiap hari kita lakukan, maka kita mulai menunda untuk bertaubat. Dan mungkin ada di antara kita berkata, akan bertaubat apabila nanti sudah tidak sibuk, akan bertaubat apabila nanti telah menjadi baik, akan bertaubat apabila nanti kita telah menjadi tua. Padahal bisa jadi jemaah sekalian, yang kita tunda bukanlah taubatnya, melainkan yang kita tunda adalah kesempatan meraih ampunan Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Quran surah Az-Zumar ayat 53. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Katakanlah, wahai hambaku, kalian yang telah melampaui batas, janganlah kalian berputus asa kepada rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa yang sekian banyaknya telah kita lakukan. Innahu huwal ghafurur rahim. Sesungguhnya Dialah yang Maha memberikan ampun lagi Maha Penyayang. Rasulullah SAW juga bersabda, Ya ayuhan nasu tubu ilallahi wastaghfiruh. Wahai manusia sekalian, bertaubatlah kepada Allah dan mohonlah ampun kepadanya. Fa inni yatubu fil yaumi mi'atan marrah. Karena sesungguhnya aku bertaubat 100 kali dalam sehari. Hadis riwayat Muslim. Bayangkan jamaah yang dimuliakan Allah, Nabi kita Muhammad SAW, manusia paling mulia, maksum,
tidak terdapat dosa, telah dijamin masuk surga. Namun beliau tetap bertaubat 100 kali dalam sehari. Apa kabar dengan kita sekalian? Yang mungkin tiada hari tanpa kita berbuat dosa, tanpa hari kita tidak berbuat maksiat. Maksiat dengan mata kita, maksiat dengan lisan kita, maksiat dengan pendengaran kita, maksiat dengan hati kita. Sudahkah kita semua bertaubat hari ini? Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam kehidupan yang kita jalani, kita seringkali menunda segala sesuatu. Menunda pekerjaan, menunda membuat laporan, dan lain sebagainya. Namun ternyata jemaah sekalian, yang paling berbahaya dalam kehidupan ini ialah menunda taubat. Karena kita tidak akan pernah tahu kapan ajal datang, kapan malaikat maut menjemput. Rasulullah SAW menyampaikan, Inna Allah yaqbalu taubatal abdi ma lam yughayyir. Sesungguhnya Allah menerima taubat dari hambanya sampai dengan ruhnya ditarik ke tenggorokan mereka. Artinya apa jemaah sekalian? Pintu taubat senantiasa terbuka. Allah akan menerima taubat kita selama kita masih hidup. Dan yang menjadi masalah adalah ketika kita menunda taubat kita, kita tidak tahu kapan ajal menjemput, kapan roh kita akan ditarik, dan apakah ketika kita ditarik tersebut kita masih sempat untuk mengucap taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah sekalian, taubat tidak perlu menunggu kita untuk menjadi orang baik. Taubat tidak perlu menunggu waktu kita lapang. Justru kita lah yang harus mencari kesempatan untuk bertaubat dan meraih ampunan Allah Subhanahu wa taala. Maka mari sama-sama kita bertaubat kepada Allah dengan memulai dari hal yang sederhana. Kita memperbaiki salat kita, kita menjaga lisan kita, jujur dalam pekerjaan kita, meninggalkan riba dan lain sebagainya. Karena Allah sekali lagi tidak menilai kesempurnaan kita, tapi Allah menilai seberapa jauh usaha kita untuk meraih taubat dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Quran surah Az-Zumar ayat 54, "Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul 'adzab tsumma la tunsarun." Dan kembalilah kalian kepada Tuhan kalian dan berserah dirilah kepadanya sebelum datang azab kepada kalian. Maka sebagai penutup khutbah singkat ini, mari kita tanamkan dalam hati kita, apabila kita tidak mampu berlomba dengan orang salih dalam hal meraih pahala berbuat amal salih atau kebaikan, maka mari kita berlomba dengan para pendosa untuk bertaubat dan meraih ampunan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma tub 'alaina taubatan nasuha. Ya Allah, terimalah taubat kami sesungguh-sungguhnya taubat. Aqulu qawli hadza wastaghfirullaha li wa lakum. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa syukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim taslima katsiran amma ba'd. Fa ya ayuhan nas اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته بقدسه وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى أنبيائك ورسلك وملائكة المقربين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.